Pasarnya gue beli. Gua koboi kaya. Pengen apa lagi mama? Kayaknya lu nggak usah gue mama, gue lelek aja dah. Sih bini lagi minta kayak begitu, kagak ada sayang-sayangnya. Tuh, tuh. Kayaknya mama sifat cemburunya masih besar sih. Nggak mungkin dong, Ma. Papa belagu lagi. Ya kalau belagu-belagu. Istri Papa! Ah. Gua buang lu. Kalau gua pintu gua sebelah dong. Gua punya bini, pengen punya bini. Gua punya bini, nggak ada kali juga samanya. Kita kan koboi. Masa koboi nyuci sendiri? Gagu. Kita marah-marahin bininya namanya lagi hamil. Dosa. Pantasnya kopi kayak apa kayak keluarin. Mentang-mentang hamil tidur aja. Kiki juga seret. Ayah kurang pendidikan. Kita omelin anak satu-satunya. Celana cekak sama sih. Nggak lucu kan kalau koboi nuang air sendiri? Di mana juga nggak mungkin. Percuma dong adanya bini. Minum mata ngelamun salah tuang. Aduh. Senjata nggak pernah diberes-beresin, nggak pernah dibersihin. Duh, senjata tuh. Aduh, aduh, aduh. Nggak apa-apa rezeki. Gatal amat ya. Kalau kita jual lakunya mahal nih. Kayak tukang loa jadi. Susah orang rumah tangga. Supaya sinkron, supaya kerjasamanya enak, gimana baiknya? Meja kayak lapangan bola. Pantasnya kucing kan nongkrong sini. Masa koboi miskin begini? Ampun. Ma? Ma? Budak? Ah, gua kawin lagi nih. Apa sih, Papa? Kayak anak cacingan lo. Pa. Kenapa? Aduh, kepengen. Kepengen aja pakai ngulet. Aku juga orang lagi ngidam. Oh, oh. Pengen apa lagi? Mangga? Bukan. Pasar Ciputat, pasarnya gue beli. Gua koboi kaya. Pa. Pengen apa lagi, Mama? Kepengen. Kayaknya lu nggak usah gue mama, gue lelek aja dah. Apa sih bini lagi minta kayak begitu? Kagak ada sayang-sayangnya. Tuh, tuh. Kayaknya Mama sifat cemburunya masih besar sih. Nggak mungkin dong, Ma. Papa belagu lagi. Ya kalau belagu-belagu. Istri Papa! Ah. Bisa bangun tanah gue cekak. Lagi pakai celana yang cekak sih. Bangkunya bego. Sebentar, ntar keguguran nih. Hah? Keguguran. Hah? Keguguran dah. Bangun sendiri deh. Bangun sendiri? Dari tadi gue bisa bangun sendiri. Ada apa? Ada apa, sayang? Ada apa? Papa jangan marahin. Loh, kok gue nggak ada yang marah? Kenapa? Kalau bini ngidam kan semuanya harus diturutin. Segala kehendak istri pasti suami akan turuti. Tapi ini lain, Pak. Lain? Makan duren? Nggak doyan. Belagu lo. Singkong berebut. Pak, pengen Apa? Emas? Emas lagi, ah. Yang gedenya kayak jempol kaki. Kalau emas itu nggak kebeli, tukang bakso gue sangkutin di sini. Bukan, Pak. Ada apa? Loh, kan Papa sudah bilang, koboi nggak pernah marah. Benar. Iya dong. Pengen apa? Enggak antar marah. Jeruk? Tape? Apa ntar anaknya letoy Gue lagi. sih nawarin yang murah-murah aja. Habis pengen apa? Bilang dong, Papa jadi nggak tahu. Kepengen. Bener ya, nggak marah ya? Sumpah dah, swear, swear. Swear. Oke. Bener ya? Ah. Pengen apa? Kepengen tidur. Lihat gue mintir kumis, kumis gue kagak, gigi gue kepelintir. Apa sih? Kenapa pengen apa saya? Kepengen tidur di Tidur di ranjang. Bukan, di pangkuan. Hmm? Di bang kepengen tidur di pangkuan aja, kudu pakai papa marah. Silakan. Silakan. Bapak bersedia dong. Ayo. Bukan di pangkuan papa. Di kanan, Ih, bukan, enggak ah. di kiri. Bukan, Apa yang mau tidur di pangkuan siapa sayang? di pangkuan orang lain. Wow! Tadi katanya nggak marah. Pokoknya kalau ini enau aja. Kalau ini enau bener nih, Mas. Tadi katanya nggak marah. Kalau Bukan, ini- baby. Kalau tidur di pangkuan nggak marah, koboy kebangetan kalem. Buset, lah kobo. Tadi katanya nggak marah. Enau, kalau ini sih enau dah. Ah, dong. Tadi bilangnya nggak marah. Pokoknya kalau ini biar bagaimana enau bener gua. Ah, no, no, no. Tadi bilangnya nggak marah. Epi, bicara yang sadar dong. Kan tadi udah bilang ini kemauan baby. Kalau orang idam tuh kudu diturutin, mau apa aja kudu diturutin. Tapi sesuaikan jalur dong, Ed. Masa kalau misalnya istri ngidam, terus tidurnya di pangkuan orang lain, apa itu yang namanya masuk akal? Ini kan cuma kemauan baby aja. Baik. Kayaknya nggak usah. Itu bukan permintaan yang serius. Tadi bilangnya kagak marah. Ini jelas marah dong. Itu satu penghinaan. Enggak. Siapa yang berani? Tadi udah swear. Ya, swear kalau mah batal. Ah, gimana batal? Udah perjanjian. Kan kemauan baby. Biar bakal bebas juga kalau tidur di pangkuan mah. Gue yang ngeliatin enak dong. Tibang tidur doang. Ya, yang namanya tidur, semua juga namanya tidur. Ini kan mulanya tidur. Ya kan? Akibat tidur, nah jadi tidur. Ini kan cuma kemauan baby lain sama entah. Nggak masuk akal. Ah, gimana nggak masuk akal orang kemauan baby. Orang-orang pada ngidamnya tuh minta buah-buahan. Ya umum. Seperti makan rujak kelapa. Nah iya, Ya makan kan? mangga. Mangga. Tapi ini nggak tahu nih. Makanya dan jadi koboi terus dah. Ngidamnya aneh. Orok apa nih? Nggak tahu di situ gimana. Keluar aku cekek lu. Iya, eh. Tukar aja deh ya. Tukar gimana ya? Orang udah jadi. Tidur di pangkuan bapak, bapak di pojok sana. Mama jadi era kemari, papa Ah, cari, mau, ah. papa cari kutu. Eh, udah bosen. Iya, eh. Pikir dulu. Jangan sampai papa marah dong, Ma. Kayaknya permintaan ini satu penghinaan besar buat papa. Bukannya menghina nih kemauan baby. Lagian papa bikin kayak begini sih. Ya bagaimana yang penting kan jadi. Masalah jadi idam ya agak karu-karuan. Ah. Ya pulangin ke tokonya di mana belinya? Gampang aja. Kok lagi ah. Jangan bikin persoalan yang ada nggak ada, Ma. Bukannya gitu nggak mau ah. Tadi bilangnya udah swear, udah swear, udah swear ah. Pokoknya nggak mau, pokoknya Epi mau tidur di pangkuan orang lain, pengen dibelai-belai, pengen disayang-sayang. Papa kan udah bosen. Gawat. Apa lo kata? Kan, bosen itunya. Jangan diulang bicara itu, Epi. Papa tidak senang. Ah, papa tadi gimana sih ah? Tadi bilangnya mau ah, tadi bilangnya swear. Papa jadi koboi bukan sembarang koboi. Iya kan? Apa? Kaos gue naik penonton lihat. Lagian di obral-obral. Udah, jangan permintaan itu. Pa, Papa mau istirahat. papa. Kayak anak cacingan sih. Ah, nggak mau ah. Ya. Pa. Gak ada urusan. Lagian tuh ketulak tuh sama anak tuh. Au, ah, belak. Datang-datang tomorrow, tomorrow aja lagi. Tomorrow I love. Yes, for nice. Yes. Ki, gini nih. And the cook's perfect. No, van de koken, van de koken, no. Hey, baby, denger-denger lagi ngidam nih. Eh, lagi ngidam tapi kepengen. Berapa bulan nih? 3 bulan jalan. 3 bulan cakepnya segini, kalau 6 bulan kayak apa ya? Memang ini, wah, hebat. Jadi mau Tapi saking bawaan anak ini 3 bulan sampai cakep ke emak-emaknya nih. Ini mesti anaknya perempuan nih, Ki. Ya. Tahu. Soalnya kalau orang ngidam, bersih, cakep, anaknya mesti perempuan. Mesti perempuan. Masih Malik Kenapa pinter mesti? Aja ya. Pinter ini. Koboi Malik. Ma, Nih. Jadi, Mama. jadi soalnya bukan apa, Pak? Ma, Mama. Sekarang Apa ada sih, ah? Kampak di mana, ada pembantu kampak? baru ya? Ada pembantu baru. Iya. Oh, begitu. Ah, pengen apa? Pengen di pangkuan Kita- orang Ah, lain. gampang. Ah, itu sih. No, no problem. Eh,